Konik Marcel i jesienny deszcz marzeń. W Dolinie Uśmiechów nastał czas, gdy liście tańczyły na wietrze, a niebo często płakało małymi, srebrnymi kroplami. Konik Marcel stał przy oknie swojej stajni, patrząc, jak deszcz maluje błyszczące kręgi na kałużach. Ach, ten deszcz! Westchnął. Nikt nie chce wychodzić z domu. A ja tak bardzo chciałem dziś pobiegać po lesie. Wtem zza drzwi dobiegł głos Benia, kotka z zawsze roześmianymi oczami. Marcelu, nie smuć się. Może zrobimy coś wyjątkowego właśnie dzięki deszczowi. Ale co można robić, gdy wszystko jest mokre? Zapytał Marcel zrezygnowany. Marzyć, odpowiedział Benio z szerokim uśmiechem. A może ten deszcz nie jest zwykły, tylko deszcz marzeń. Marcel uniósł uszy. Deszcz marzeń brzmiał jak początek przygody. Kropla, która mówiła. Kiedy wyszli na zewnątrz, deszcz nieco zelżał. Krople spadały powoli, jakby chciały coś opowiedzieć. Marcel podniósł głowę i usłyszał ciche plum, plum. Czy ty to słyszysz? Zapytał. Co takiego? Benio zmrużył oczy. Jakby deszcz szeptał. Marcel zamknął oczy i wsłuchał się. Nie bój się mokrych dni. Czasem przynoszą najpiękniejsze sny, zdawały się mówić krople. Benio! Zawołał podekscytowany. Ten deszcz naprawdę mówi. Dzieci, a wy? Gdyby deszcz potrafił mówić, o czym by wam opowiedział? Chmura deszczowa, przyjaciele w pelerynach. Marcel i Benio ruszyli przez błotnistą ścieżkę w stronę lasu. Po drodze dołączyli do nich Ruby w zielonej pelerynie i Oliwia, która miała na sobie pomarańczowy płaszcz i kalosze. Każdy z nich trzymał parasolkę, ale nie po to, żeby się chronić, tylko żeby łapać krople marzeń. Patrzcie! Zawołała Oliwia. Każda kropla ma inny kolor. To znaczy, że każda spełnia inne życzenie. Dodał Ruby z błyskiem w oku. Marcel spojrzał na swoją pelerynę, na jej końcu błyszczała duża, niebieska kropla. Co, jeśli to moja kropla marzeń? Zastanowił się. Ciekawe, co mogłaby spełnić? Dzieci, o czym wy byście pomarzyli, gdybyście złapali krople deszczowych marzeń? Las, który śpiewał. Kiedy dotarli do lasu, deszcz zamienił się w delikatną mgiełkę. Wszystko pachniało wilgotną ziemią, igliwiem i mchem. Zza krzaków wychylił się kret Franek, który miał na głowie kapelusz z liścia. Co wy tu robicie w taki mokry dzień? Zapytał. Szukamy marzeń. Odpowiedział Benio. Podobno deszcz może je spełniać. Franek uśmiechnął się szeroko. W takim razie jesteście w idealnym miejscu. W lesie rośnie drzewo życzeń. Deszcz je obudził, a gdy ktoś dotknie jego pnia i powie coś z serca, drzewo zamienia to w śpiew. Marcel aż podskoczył z radości. Prowadź nas, Franku. Drzewo życzeń. Na środku lasu stało potężne drzewo o złoto-brązowej korze. Z jego gałęzi spływały krople wody, które świeciły jak gwiazdy. Marcel podszedł pierwszy i położył kopyto na pniu. Chciałbym, żeby każdy dzień, nawet deszczowy, był pełen przygód, wyszeptał. Drzewo zadrżało, a z jego gałęzi popłynęła melodia, miękka, jak kołysanka. Potem podeszła Oliwia. Chciałabym, żeby nikt nigdy nie czuł się samotny. Wtedy melodia zrobiła się cieplejsza, jakby ktoś rozpalił w niej ogień. Benio dodał. Chciałbym, żeby wszyscy zawsze potrafili się uśmiechać, nawet w deszczowy dzień. Ruby zastanowił się chwilę i powiedział. A ja chciałbym, żeby nasze marzenia miały skrzydła, nawet jeśli czasem pada. Dzieci, a jakie wasze marzenie drzewo usłyszałoby dziś, gdybyście je dotknęli? Tęcza. Melodia deszczu. Drzewo zaczęło nucić. Krople uderzały o liście w rytmie muzyki, jakby same grały ich melodie. Z nieba spadła ostatnia, największa kropla i rozbiła się o ziemię, tworząc kałużę, w której odbijały się twarze przyjaciół. Spójrzcie, powiedział Marcel. Kałuża pokazuje nasze marzenia. W wodzie zobaczyli siebie, jak biegną przez łąki, pomagają zwierzętom, śmieją się razem. Deszcz nie był już szary, był kolorowy, wesoły i pełen nadziei. To był naprawdę deszcz marzeń, westchnęła Oliwia.
Powrót z uśmiechem. Gdy wrócili do wioski, chmury się rozstąpiły, a zza nich wyjrzało słońce. Na niebie rozciągnęła się tęcza, ogromna, jak most do marzeń. Patrzcie! Krzyknął Benio. Tęcza to ślad po deszczu marzeń. Marcel uśmiechnął się szeroko. Teraz już wiem, że nie ma złej pogody. Każdy deszcz niesie coś dobrego, wystarczy tylko spojrzeć na niego sercem. A wy, dzieci, następnym razem, gdy będzie padać, może też złapiecie swoją kroplę marzeń. Chmura deszczowa, krążące gwiazdy lub symbol kręcenia się w głowie.